Og næst fáum við hingað Hanna Sigríði Kristjánsdóttur sem hefur verið verkefnisstjóri hjá Nýsköpunarmiðstöð Íslands frá ársbyrjun 2008 og hún mest í ferðaþjónustu tengdum verkefnum allt land. Hún hefur starfsstöð á Ísafirði en er á miklu flakki landið. Hún hefur líka setið í stýrihóp Vakans frá upphafi og tekið þátt í fjölda samstarfsverkefna á sviði ferðaþjónustu og erindi hennar heitir Einstök íslensk upplifun. Gjör svo vel. Já, komið sæl, fundastjóri og forstjóri og allir gestir og takk hérlega fyrir að mæta svona vel. Ég sé nú ekki upp fyrir tölvuna hérna sem að hugsa þetta betur. En það mér sönn ánægja að standa hérna og kynna það sem við erum að kynna hérna í dag vegna þess að þetta í raun og veru afrakstur margra ára vinnu og ég verð svolítið líka að þakka mínum yfirmönnum þolinmæðina því að ég held að þeir hafa ekki alltaf alveg fattað hvað ég var að fara en samt sem áður við fengum svigrúm og mikinn stuðning til að vinna þetta. Bara svona sína Nýsköpunarmiðstöð opinber stofnun beint undir iðnaðarráðuneytinu og eitt af kjarnasviðunum Impra sem styður frumkvöðla og fyrirtæki og það það svið sem ég tilheyri og okkar hlutverk sem sé að styðja fyrirtæki hvort sem í ferðaþjónustu eða öðrum greinum og það sem við erum að tala hérna í dag tengist ferðaþjónustu, tengist skapandi greinum og fleirum vegna þess að hluta af því sem við viljum líka gera að ná fram þessu þverfaglega samstarfi sem að skapar ferðaþjónustunni svo mikið innihald. En það sem við höfum gert núna á undanförnum árum í tengslum við ferðaþjónustuna það til dæmis að halda ýmis námskeið bæði stofnun og rekstur fyrirtækja og upplifunarferðaþjónustu. Við höfum talað upplifunarferðaþjónustu á flest öllum okkar námskeiðum að einhverju leyti núna upp á síðkastið. Við erum búin að vera svona að vinna með þetta upplifunarþema að einhverju leyti frá svona árinu 2011. Við gáum út klasahandbók sem líka á rafrænu formi inn á vefnum okkar og mjög gagnlegt tæki fyrir þá sem að vinna klasaverkefni eða vilja vinna klasaverkefni. Við höfum byggt upp stóran vef með stuðningsefni fyrir meðal annars frumkvöðla og sprota. Við sáum utanumhald á þróunarsjóði Landsbankans og atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins og svo ekki síst vorum við að gefa út núna og birtum núna í haust þessa handbók sem að forsíðan var hérna í byrjun sem við köllum Einstök íslensk upplifun og við bjögum líka til lítinn vef svona til að tengja við bókina sem heitir einstökupplifun.is og þar má finna handbókina, þar má finna einstaka kafla og fara inn í það sem að fólk hefur áhuga á og þetta svona hluti af því sem við höfum verið að vinna. Mér langar aðeins að tala að því vöruþróun í ferðaþjónustu það svo mikið að reyna að skoða framtíðina. Það svo mikið að reyna að skoða það sem gerist næst vegna þess að ef við horfum alltaf í baksýnisspegilinn, ef við horfum alltaf á tölurnar frá því fyrra eða hitt fyrra og ef við horfum alltaf á þó að þeir séu vissulega gagnlegt tól og verða að vera, þá þurfum við líka að vera að spá í hvað gerist næst. Og þessi spá sem var birt fyrir 2014, við getum bara séð hvort að þetta raunveruleikinn eins og við höfum upplifað hann á þessu ári. Að fólk að sækja meira í sérsniðnar og einstaklingsmiðaðar lausnir. Upprisa þögla ferðamannsins þess að sem bókar allt í gegnum netið. Hann kemur, ég gista á hótel í Stokkólmi í fyrra og ég hitti ekki einn mann á hótelinu núna í haust sem tók á móti mér. Það var allt bara númer, fínasta hótel. Aukin notkun snjalltækja við skipulag ferðalaga, bókun og miðlun, millilegalaust tengsl fyrirtækja og ferðamanna, fleiri eldri ferðamenn, aukin ásókn eftir því staðbundna og ekta. Það sést á fyrirlesturum hennar Söndru, fólk mjög mikið að spá í sérstöðuna og við erum náttúrulega alla daga að reyna að spá í hvað sérstakt og einstakt við Ísland, við staðinn okkar, við fyrirtækið okkar. Og síðan þessi eftirspurn eftir félagslegum tengslum ferðalanga og heimamanna og ferðalanga milli líka. Það sjáum við í hóstelunum og á stöðum þar sem verið að búa til stærri rými þar sem fólk getur komið saman og hist og spjallað.
Framtíðarspáin fyrir 2015 sem birt á World Travel Market í London, ég held að margir hérna inni hafi séð þetta og þeir segja að það sé eitthvað sem heitir hönnunardrifin postel, sem sagt gisting sem frekar ódýr en samt sem áður, byggir á hönnun, byggir á svona svolítið smart hlutum, getum nefnt til dæmis Kexhostel hérna og fleiri áreiðanlega. Svona þessi næsta stigs netvæðing sem að þið segja farið mainstream 2016, allir með allt rasli í úrinu sem við erum í símanum núna, Google gleraugun, heimboð í mat, það samt sem áður þannig, þó fólk sé að sækjast eftir að bóka og gera þetta sem svona þessi grundvallar hluti á netinu og slíkt, þá samt fólk að sækjast enn meira eftir þessum maður og manns samskiptum í gegnum þá mat, í gegnum að hittast í matsalnum eða á kaffistofunni eða við sjónvarpi eða hvað sem það Síðan segir að hjólreiðaferðir, sérstaklega í Bandaríkjunum, þar séu menn að henda golfkílónum og taka fram reiðhjóli, þessi miðaldra menn sem hafa ekkert annað að gera. Nei, ég að grínast. En allavega þá vil ég að meina þetta. Og síðan þetta verðlaunaða mont, sem að ég veit ekki alveg, þetta svona braggís. Hvernig myndum við þýða það? Ég setti enska dæmið að undir, ég var ekki alveg mér fannst að skýra aðeins betur það sem var að gort, eða hvað sem við viljum kalla þetta, allavega hótelkeður virðast vera að bjóða verðlaun fyrir, eða fólki einhvers konar viðurkenningu eða punkta fyrir að birta myndir af sér með þá logoinu í baksín af hótelinu eða eitthvað slíkt. Þessar breytingar og þær breytingar sem orðið hafa á allra síðustu árum, það hefur í raun og veru svolítið verið að breyta þessari virðiskeðju ferðaþjónustunnar og í raun má segja ef maður horfir á þetta sé meira orðið virðist net heldur en keðja. Og það þessi auknu þverfaglegu tengsl ferðaþjóna, skapandi greina, matvælaframleiðenda, við erum að sjá matarferðir, við erum að sjá það í Eyjafirði, við erum að sjá það á Suðureyri, við erum að sjá það í Reykjavík og örugglega á fleiri stöðum sem ég kann ekki að nefna. Það þessi sífellt nettengdari neytendur og vaxandi mikilvægi viðburða og annarra samstarfsverkefna. Og það sjáum við í gegnum tónlistarhátíðir sem eru komnar út allt land og að draga til sín töluvert af fólki. Hönnunarmars, það fjöldinn allir á viðburðum sem við erum að sjá hérna og ekki bara hérna á Íslandi heldur út allan heim. Og þá kemur þessi spurning, erum við tilbúin? Eins og við sjáum þetta á því fólki sem til okkar leitar. Nú það ekkert endilega allir og alls ekki allir ferðaþjónar. Þannig að við erum að taka þetta bara, þetta ekki rannsakað og ég hef ekki á bak við mig einhverjar stórar rannsóknir í þessu. Þetta meira svona tekið af tilfinningu. Að það vanti meiri tækniþekkingu sem ferðaþjónar hafa til að bera og þá það ekki eingöngu þannig að ferðaþjónarnir eigi að gera allt, búa til síðurnar sínar og sjá þær og allt saman, heldur þurfa að vita hvað við ætlum að biðja Þegar við förum til tæknitröllsins sem að sér vefsíðuna eða getur gert þetta, við verðum að vita hvað við ætlum að biðja og þess vegna þurfum við að kynna okkur tæknina. Og það þarf ennþá meira samstarf á milli skapandi greina og ferðaþjónustu í gegnum allt þetta virðisnet, hvort sem við að hanna bílastæði og salerna ferðamannastæði sem náttúrulega stórt issue hjá okkur, en það líka bara inn á stöðunum þegar við förum að hugsa staðinn okkar. Ennþá meira samstarf og ég set engar hugmyndir vegna þess að okkur alltaf stöðugt koma á óvart vegna þess að það svo skemmtilegt sem að verður svona aðeins öðruvísi. Aukin gæði, við verðum að hugsa gæðin. Vakinn nýtt kerfið og að koma inn og ég hvet ykkur öll til að skoða mjög vel hvort að þið getið ekki tekið þátt. Og tengja betur vöruþróun og markaðssetningu. Það þurfa að vera tengingar á milli skilaboðana sem að senda Ísland út á við og þeirra afurða sem til. Vissulega þau til staðar. Það aukið og stöðugt meira samstarf til dæmis á milli markaðsstofa landshlutana og Íslandsstofu og það alltaf verið að vinna í þessu alla daga, stöðugt. En það þarf alltaf meira. Og síðan það þessi markvissa vöruþróun fyrirtækja og af hverju? Það þessi hraðafjölgun, við erum að sjá hraðafjölgun ferðamanna og við þurfum að skila þeim ánægðum frá okkur.
og ég held að við séum að gera það núna, en við erum bara í rosalega hröðum heimi. Og það þetta stutta ferðatímabil sem er víða, þó það sé orðið ágætt á nokkrum stöðum, þá víða land ákaflega stutt ferðamannatímabilið. Og arðsemin þá samsvarandi og ekki nægilega góð. Og það þörf á arðbærum afurðum í ferðaþjónustu. Og ég veit, sko, það fyrir taugarnar á sömu þegar ég noti þetta orð afurðir. En við erum ekki að tala vörur. Ég horfi bara á Ingu Lína þegar hún gerði athugasemd við þetta í gær. Ja, en það fleiri gert athugasemd við þetta. En vörur of þröngt. Þjónusta einhvers staðar á hinum endanum. Þannig að við erum að tala eitthvað sem að getur bæði verið vara á þjónusta en kannski meira í áttina að upplifun. Og ég líka orðin pínu, minnst orðið upplifun allt vera ofnotað. Þannig að við þurfum að finna eitthvað skemmtilegt orð, hvað sem það á að vera. En sem sagt, ástæðan fyrir því við fórum að horfa í áttina þessar upplifun að þú kaupir vöru en þú manst eftir upplifuninni. Og það það sem við erum að gera í ferðaþjónustunni og við erum að selja upplifun alla dag. Og hvert einasta ykkar að upplifa eitthvað akkurat núna. Við förum öll með mismunandi upplifun, smökkuðu misudrykkin, sumum fannst hann æðislegur, öðrum fannst hann súr og rabarbardrykkurum, þannig að við upplifum hlutin á mismunandi hátt. En þessi upplifunarnálgun teljum vera mikið tækifæri í ferðaþjónustu til að hvetja til heimsókna með því að skapa ósvikna upplifun sem hönnuð til að tengja ferðalanginn við lönd, við svæði, við fólk og menningu allt land. Og þá það þessi handbók, þetta forsíðan, hún eins og hefur komið fram, samstarfsverkefni fjölmargra. Íslandsstofa kom að því að setja hann upp og eiga heiðurinn að þessari fallegu forsíðu. Og Markaðsstofa Norðurlands laði til töluvert efni sérstaklega varðandi netið. Þið getið í þessari bók gátlistar sem fólk getur farið og skoðað hvernig vefurinn að virka, gátlistar varðandi samfélagsmiðla og hitt og þetta sem getur nýst fólki, en henni fyrst og fremst ætlað að koma hugsunarstað. Að maður fái smá hugmyndir og fara að tengja við sitt eigið fyrirtæki, það sem okkur langar að gera. Rosalega margir að nýta sér upplifun nú þegar og þetta ekki, sko, við erum ekki boðberar sannleikans eða hins alveg splunku nýja. Við erum bara einfaldlega að reyna svona aðeins að pota þessari hugsun vegna þess að við teljum að hún geti skapa meira arðsemi. Og Markaðsstofa landshlutana komu líka að þessari bók með því að leggja okkur til svolítið að myndum. Þessi bók ekki markaðstæki. Og henn ekki ætlað, hún bara til á íslensku allavega ennþá og verður það væntanlega. En semst við á Nýsköpunarmiðstöð tókum þessa bók saman og byggjum á sambærilegum verkefnum til dæmis frá Kanada og Ástralíu, námsefni sem við fengum í Finnlandi og markaðsáherslum Íslands og viljum svona reyna að leggja þetta allt saman. Og þessi bók hugsuð fyrir alla sem hafa áhuga á því að tileinka sér aðferðir upplifun og ferðamennsku og hvort sem til að búa til eitthvað nýtt eða gefa gamalgróinni starfsemi nýjan tón, eins og ég skrifa hérna. Vefurinn sem við bjuggum til í kringum þetta, þið komið fyrst inn á eins og forsíðan á handbókinni, skrollið ykkur aðeins niður, hann snjallsímavænn þessi og snjalltækjavænn þessi vefur. Og ef þið ítið á einhver af myndunum þá farið inn í kafla og þaðan getið farið inn á þá síðu í handbókinni. Og í handbókinni erum við líka með nokkrar svona reynslusögur, af því reynslan það sem kennir okkur mest. Og það eru meiri síðan nokkrar einhverju hérna inni, Sigrún, já. Á Icelandair hótelinu á Akureyri laði okkur til eina sögu og fleiri. Sem gerðu og þakka ég þeim kærlega fyrir að leggja okkur til, en við viljum gjarnan fleiri reynslusögur. Já, hann Sævar líka, frá Sagatrafl á Akureyri. En við viljum gjarnan fleiri reynslusögur af því hvernig þið eruð að fara að því að skapa upplifun og við myndum bæta því inn á þennan vef sem á að vera lifandi tæki og svona við munum bæta við hann. Við erum með ákveðnar hugmyndir næstu skref í þessu og sem
bæta við vefinn, hafa vefnámskeið, námskeið fyrir verkefnastjóra ráðgjafa vegna þess að við höfum ekki mannskap til að endilega halda öll námskeið sem halda þarf og síðan þetta alls konar þverfaglegt samstarf. Þess vegna og vegna þess að okkur finnst við ekki hafa nægilega mikið í höndunum til þess að meta hvers konar stuðning þarf ferðaþjónustan til viðbótar. Vegna þess að hér í dag verða kynnt fleiri tæki sem hafa verið útbúin og fleiri gögn sem hafa verið útbúin á undanförnum árum til þess að í raun og veru styðja við vöruþróun fyrirtækja í ferðaþjónustu og okkur finnst mikilvægt að við séum svona samþætt að greina þörfina á næstu skrefum. Af því að hvað vantar, hvað þarf til þess að í raun og veru boða fagnaðarerindi, nei, ég segi nú ekki alveg það, en til þess að hjálpa fyrirtækjunum upp á næsta skref ef þau vilja fara þangað og hvert sem þau vilja fara. Þannig að við boðum til þessar fundar í dag og það sem við ætlum að gera núna eftir þennan fund er að skrifa undir svona eins konar viljayfirlýsingu að við ætlum sameiginlega að spurja bara ferðaþjónustuna og stoðkerfið hvað eigum við að gera næst. Og við viljum gera það samþætt, þannig að við séum ekki að fálma í myrkrinu og segja hvað ættum við að gera næst, heldur greina og skoða og nota í það núna þennan vetur og næsta sumar og næsta haust setjumst við aftur niður og segjum ok, þetta niðurstaða greiningarinnar okkar og kannski fáum við út úr því eitthvað skemmtilegt og fallegt verkefni sem getur gagnast ferðaþjónustunni vel. Og tilgangurinn sem sagt þessi sem ég búin að vera að telja upp að greina hvers konar stuðning vantar og hvaða leiðir megi fara og til að tengja betur saman vöruþróun og markaðssetningu og stuðla að markvissari eigin markaðssetningu íslenskra ferðaþjónustu fyrirtækja og auka samstarf stuðningskerfisins. Markhóparnir eru þessir starfandi fyrirtæki, frumkvöðlar, verkefnastjóra klasaverkefna, atvinnuþróunarfélag, markaðsstofur, sveitarfélög og það gæti verið einhverju sem ég er að gleyma. En þessu lokið hér hjá mér. Ég þakka bara kærlega fyrir.